Ouais, ouais. Oubien avèk du lé de vash. Ouais, ouais. Sak i di, mé moin, vous savez, moi, j'ai pas bu de lait, moi, hein. Ah. Du tout. Ah bon, akoz ? Ben, je pouvais pas boire, non. Ah, té alèrzik ou lété, non, rien, mais je pouvais pas. Jusqu'à maintenant, je bois pas de lait. Ah, d'accord. Na dé jan, Une fois, on m'avait dit qu'il faut prendre du lait parce que il me manque du calcium, pas quoi. Mais j'ai dit, j'arrive pas à boire. Mais une fois, on m'a dit, bon, on a pris du lait de vache. Je m'en souviens parce que du lait de vache. Mais non, impossible, c'est l'odeur qui me gêne. Ah, d'accord. Parce que les vaches brotaient. Mé ou la u lo sin avèk out momon ? Pas longtemps. Ah bon ? Pas longtemps. Ah bon ? Mé koman ou té fé, alor ? Ben, apré, koi, ben, lontan, té fé sou zot pin. Ah, d'accord, oui, oui. Té fé sou zot pin, té fé sou zot ri, sé pou pa koi té fé, mé moin, la di amoin konmsa, moin la pa boir sa lontan, moin. Ah, d'accord. É pi apré, ben, kan i atann lot bébé, i pé pi donn lo, ah, oui, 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 ben, oui, oui. É kom lé zanfan té pré, kom moin mèm, in an diféran. Ah, d'accord. Koné, moin néna sink. Mé zanfan, sété, moin néna 52, 53, 54, 55, 56, hein. Ah, d'accord, ou fé in zanfan shak, shak ané. Shak ané, oui. Sé, a bien dir dé par an. Ah ouais, d'accord. Ah oui, ah, ok. Puisque la première, mon aînée, elle est née le 13 octobre. L'année ensuite, c'était l'autre sœur, l'autre fille, le 30 octobre. Mé èske lavé dé moiyin de kontrasépsion, lavé pa ? Ah oui, pa tout sa, sa. Ah. Ti koné pa tout sa. Ti koné pa sa, mintnan, i di konmsa. Ah ben non, aswar, moin pa bon, ben non, débrouy aou sa, ben ou dor pa èk moin, non, mé pa, i di, lo mari, i pèrsist, i di, i viol azot. Mé, mésyé, si ou i viol pa out madam, lé dan out li koté ou, i vien vol malimèn lo voizin, ben, mi tié aou. Ben non. Non, mé sé vré ke... Ben, mé lé bèt. Oui, oui, oui. Aujourd'hui, i port plint, aujourd'hui, i port plint, oui. Sé sak mi trouv bèt, mi konpran pa rien. Non, mi admèt pa de shoz parèy. Non, mé èske pétèt néna bokou plis de libèrté mintnan ke kavan ? Mé zistoman, sé parske la donn azot, lé fanm, tro de libèrté. Tout lé rézon lé pou eux. Tout le machin lé pou eux. Quand je regarde la télé, il y a trois policiers costauds qui peuvent pas attraper un gars, une dame qui arrive, qui trappe, i pas in kal, i anvoy atèr, i mèt le chapelet de Saint-Antoine, comme disait le grand monde longtemps, et puis i trappe, i sava, i mèt dan loto tousèl, lé troi boug i rès koman ? Ouais. Ben, fé pa sa. Lé zanfan de mintnan, koman i fé mintnan ? Gard lé zanfan de 13, 14 an, i sava bouzé partou, volé, kasé, piyé. Sé parske sak i fé, i fon. Ouais, ouais. Mé avan, kan ou di lé zanfan, i pas la, i pas la. Lé té tié pa ou non pli. Parske le koriz aou, mèt aou dan le bon shemin, té tié aou, non, té pi la. Ouais. Mé lé zanfan na ankor le rèspé, Non, la pi tout sa, parmi la kantité, hein. Ouais. Parske moin, parske moin, je vois des petits enfants qui passent là, des petits jeunes hommes, déjà grands depuis tout petit. Ils passent là, ils me voient, ben, bonjour, madame Delavergne, comment ça va ? Ça va bien ? Je dis, ah oui, alors l'école, ça va ? Ça a été bien ? Comment ça va ? Bon. Sé konmsa, il y a des enfants bien élevés. Mé pétèt osi ke lé paran, défoi, i lès fèr in pé osi. Oui. Mé moin, mi diré pa, lédikasion, non, mé lédikasion i vien du fèt ke ou, an tan ke paran, ou la donn in édikasion osi. Comme une fois, moi, je dirais, c'est peut-être pas les parents non plus. Et une fois, dans l'association, là, on fait beaucoup de choses. Une fois, on était au Bois-de-Nèfles, une journée. Alors, on m'a dit, il faut préparer un petit truc pour les enfants. Il disait, il avait des personnes que l'avait fait avant, mais il disait que c'est la faute des parents. Mais moi, je disais au monsieur le maire, je dis, mais moi, je crois pas que c'est la faute des parents vraiment. Peut-être parmi la quantité. Il y en a quelques-unes peut-être qui font ça, mais mi di, moi, c'est les enfants de maintenant, kan i voi quelque chose, ke zot i mèt sa an pratik é zot i tir pi. Sé zot ki aprann zot afèr, mé pa lé paran. Parske si vréman lé paran i tir pa son anfan, alé pous sèt anfan-la dan in ravin, oubien alé tié sa. Hein, parske momon i donn tout pou son anfan. I donn sa vi pou son anfan. Mé mintnan, sé pli sa ditou, hein. Sé pli sa ditou. Mé non, épi lé... Kan ou voi in anfan ki va lékol avèk in mashin, in arm dan sa posh pou alé zafèr son kopin oubien son profésèr laba. Mé sé vréman abominab. Ah oui. Sé vréman katastrofik. Mé alor, mé sa, sé dan le monn ke nou viv, hein, osi, hein. Ben oui, sé le, koman, tout lé shoz lé a lanvèr. La refé tout la vi. É poukoi, d'apré ou, tout sa lé a lanvèr ? Ben, sé par lé jan mèm, sé par le monn. Épi sé par lé, sé par sé jan ki donn la, vous, qu'est-ce que vous croyez ? Alé fé marié dé zom. Vous croyez sa ? Promié loi k'i vot. Ah, mé sé abominab, sa, hein ? Moi, je peux pas croire ça. Lontan, il y a quelqu'un qui faisait ça, il disait, mais il avait une preuve. Mais ce type-là, il mourait la jol, hein. Ah bon ? Il dit ça, c'est un condamné. li fini sé zour an prizon. Mé mintnan, tout lé pèrmi. Tout lé pèrmi. Tout lé pèrmi. Non, sé pa. Épi lé zanfan na pi rien a fèr, tout i viv dan lé lotisman. Avan, nou, on nétoyé la kour, navé lé zanimo, konm mi vé di, on navé pa lo tan de fèr tout sé koméraz la. On travayé toultan. Mé sété la vi. Parske si ou travay pa, ou manz pa. Voilà. Bin, sété konmsa, mé mintnan, donk la fasilité, défoi, i rann, i rann mashin. Épi, navé pa lé zanfan, navé pa de voitir, konm mintnan, lé jenn, i sa avoir la voitir, i sa piyé, isi, laba. A 14, 15 an, lé zanfan i kondui konm rien. In zour, navé in zanfan de 5 an, té pran la voitir de son pépé, ou sa, la kondui, la parti pa ou. Bin, voilà, in, sé la modèrnizasion. Anfin. Si zot i voi ke sé... Konm i di, i fo de tout pou fèr in monn. I fo de tout pou fèr in monn. É oui. Mi sé pa. Voilà, Madame Delavienne, mèrsi. É moin, ou koné mé zanfan la, in pé konm moin mèm, la, lé zanfan osi, lé zanfan osi, sé parèy. Mé apré, lé zanfan dé zanfan la, sé pli, koman i shanz in pé. Bin, mi remèrsi aou. Ébin, mèrsi aou.